No, Andres, kuidas nüüd hooaja alguse paari selle kaotuse järel meeskonna nii hästi nüüd mängima oled saanud? Noh, ega nüüd mina üksinda siin seda nüüd nii kangesti mängima kohe ei saa panna. Eks siin kõik koos ja on olnud, nagu sa ise nimetasid, nende üllatavaste kahtluste järgi on olnud koosolekuid ja nii valjemaid ja vaiksemaid. Ja, aga noh, ma alati arvan, et mul mängijad on arukad vennad. Ja need saavad asjast aru ja muidugi täna kodupubliku tugi ka, nii et kõik kokku, noh, jah. Nüüd, kui ma mainisin siin, et Rock võib-olla ei ole kõige teravam praegu ka. No, täna te lõhkusite kori pealt ka Rocki päris palju, mis ei ole nüüd väga tavaline Tarva puhul, et millest see võist olla? No, me ei saa unustada, et Toomet ei olnud ka, eks, et meil, ütleme, Siprus võib-olla kõige teravam ei olnud, aga siis see Dave. Oma heade eeldustega ta lendab nii kõrgel, et eks see oli nagu kõva pluss meile seekord, tead, et nii lauad kui ka siis need korvid, mis ta tegi. No sa ütlesid enne, kui uus tagamees Reili Ross Eestisse saabus, et täpselt ei tea, mis ta vorm on, aga kuidas sa nüüd hindad tema esitus see viimas kaas mängus? No ma olen teda ju tundnud ja teadnud varem ka, eks, ja selge see, et ta oli paremas vormis, kui ta oli siis, kui ta tuli. Aga no, ma arvan, et algi on veel väga palju nagu paremaks panna just selle füüsilise poole pealt, et ta pole ju mänginud tükka aega. Aga no, selge see, et meie meeskondale see oli no, kõva kingitud, ütleme nii, et ta võttis kätte ja tuli siia. No, ometi visketabavus kaugelt täna väga ei olnud, aga ometi suutsite võita, et see vist peab küll nagu hinge päris rõõmsaks tegema. No teeb igal juhul, sest ega siis, noh, ütleme nii, et Rock on meie jaoks ikka meeskond, kus sisuliselt on ikkagi meie riigi ühed parimad korvpallurid koos ja piisab, kui nad juba täiskäiguga kaitset võtavad, et läheb meil raskest 40 minti püsida seal kaasas. Ja. Aga saime kuidagi sealt ära nagu laveerida teatud hetkedel ja ei last vahet suureks. Ja siis oli lõpus natuke juba närvilist küsimus ka, juba mõleval pool, seal enam ei maksa siis eelmised kõvad tegemised. Olgu, aitäh! Aitäh!